hotá tará hoór. Ibáre telifónor mazé hali feli bóli hoór, bóli hoór. E hali feli musolmanor fuaindá hali, Mogor fuaindá hali feli. Ei Mogor fuaindá hali feli. Gom maincé honódin no halibo. Kiyá hók jomatoré diyé no fari, musolmanor zonom uddá no, Yahudir zonom. Añára aijja 70 bosór umor. 70 bosór umoror bútore dekílam de Allah taala zibá ARSA aliyé ki naicíl, Allar rahámot loi Arkanor zobinot héndilla maiyé uggúa fua fúçaiyó no fare. Héndilla maiyé Bormar Mog loi adde Bormar oi beggún loi mukabela gorí fella buli hoóre. Héndilla maiyé uggúa fua fúçaiyó no. Aijja héndilla bái héndilla buli hoóre. Ítarar hotá hoór buli telifónor mazé hári buli buli, boska buli buli hoór. Tó morat aijja foribo, háilla foribo. Zonom zano tabili yián monot no bohón né, morat foribo. No morin zoi nai, hámaká zaga foribo, rasta yián bái. Íbare bora zodi ducmoni gorí maijjé diri. Mari honó tui dhoóñr manúic ói no faribi, honó foicá ola ói no faribi, honó namdar ói no faribi, kúni hoibo diri. Duniyar kúni hoibo, agar ma jahannamor hoilla bonibi. Yián eri. Íba de honó honikore galali no gore, ujje gom ijje hóraf yián no hoór. Íba hók diyan de geli hókkan hoór diri. Te hókkanor hotá hoilé ki gottún gorí hári fela fore, mari fela fore. Zodi kolma foijjá musolmanor zonom zodi ó, honó din Islami bái uggúare honó din mari no fare. Zattú Allah Rosulor dom nai, mootor bam nai, héttu gorí faribo de ham yián. Ar honikiyé no faribo. Ibá uggúa bái no, añárar decólla guzori diri. Añárar decólla mati diri, añára kolma foijjá musolman. Aijja añárar maa boinaindóre hondilla rep goijjé. Zíyor muúntu, bafor muúntu zíyore rep gorér. Fuar muúntu maáre rep gorér. Ín forane bodda zaiyé né bazi ól. Ó bazi ól, gurubot asó de báiyain, beggúne hoóidde. Ín forane bodda zaiyé né. Gura uggúa masum baiccáre, oinor mazé mal kulottú mela maijjé deikkó to tuáñra. Gozi oinor sali farar mazé oinor mazé mela maijjé de. Héndilla házar fuain mari félai diyé. Hára sira mora mazé dekí de gura gura fuain ferottú ulam mari diyé, ulam mari diyé ma mora. Te añáráre goijjé, añára fuzícon goijjé, añáráre ekela goijjé, icca koumore goijjé de. Te añára to icca añára mata no hoibo na, añára to decót nai. Accíl de 40 bosór, 47 bosór óiye, 48 bosór soldiya. Te añára to decót nai. To decót nai buli añár decót añára fer biddi fela foribo niki? Añár decót añára fura no foribo né, añár hók no né yián. Zará kolma foijjá musolman zodi óile añára to hók yián adai gora no foribo né. Muke fari, gale fari, foicáye fari, bole fari, ze fari, añár to hotá yián hoi za foribo to, Allattú basa foribo to. Allaye dekí de no, añára decót así, baáre así, Allaye dekí de no. Uggúa hók jomot aiccé de, íbar uzu hoór buli, hári óre boska buli, tor beçi mutu. Te bossé na. Tottú mouka baiye bossé na. Bor hári óre boska buli, ehón bahaduri no. Wallahi bahaduri no ya. Íbattú mora aijja rasta, no mori honó beça basi félai ne. Añár hobor no zaiyum, honó beça basi félai ne. Moronor guarantee asé, zibonor guarantee nai hoddúr. Tui zin mot beggún ot asé, keéngorí tui hári bili hoi mori zaic fore, sób somoi waz goré de, ARSA babote. Bou nabo, nelo, jomat loi duñile no óibo, mosjid loi duñile, madrasa loi duñile, beggún añára bái buli beggún buzí Arkan zobinor mazé zan di goi. Héen hoódde na, íba to honó bura no hoó. Bura hoitó to honó íbare añára honó fatta no ditam. Hoódde hoitam. Zedún Rohingya asé beggúnor hókor hotá no hoódde. Héndilla uggúa báiyoré mari félaiyo, hári félaiyo hoódde yián. Añára héen keén óibo? Añára hotá yián keéngorí hoiyum añí? Baba buru to manúic íba Arkan honó íbar háliga no. Zedún Rohingya asé beggúnor hók Arkan. Beggúnor bafdada héçe óiye dé Arkan. Añára nize óiye dé yó héçe óiye, yián ó de Arkan. Te Arkan ola matá beggúne háiye dé, beggún uggúa bono na. Mok hoçé zaiboi? Walla, ek sátta thaim óiye Mok zaiboi dé, ek sátta. Zodi añára Ruáingga asé dé manúic zodi beggún zodi ek kattá óiye zodi lat dile, bella gari zodi fuli militeri boni za. Mok ek sátta thaim óiye, ói mana dekíle ói Mogor beimainna kame none, tui manna di none. Ítara motoré dhora. Kolma foijjé, kolma foijjé musolman, imandar asé, ítara motoré honín no dhora. Larar moijjá laimmi, óile sói noóile gazi. Héen hoddúne. Zuggúa añára hotá numaz foriya. Numaz zeén foroz, jihad eén foroz hoddúne. Jihad zeén foroz, zakat eén foroz hoddúne. Zakat zeén foroz, ruza eén foroz, hóz foroz hoddúne. Ere jihad niya namaz ber gorí rakón, kela gorí, meherbani gorí. Ekka hoi aicé de bái, añí táki de. Ere zodi hoijjó hotá, hoór hér bútore honnán zodi jihad mano óile nuwaz ó mano ówa foribó. Yalla, ya añára huzur pak sallallahu alaihi wasallam gorí giyé de ziyán yián, añára kolma foijjá musolman, añárattú rasta yián dóra no foribó né? Añárattú bái híba hoiyé, añárattú fúni zano, gorí zano foribó né? Toh gorí zar din Allah mator buli óre, hali óre, boska buli, filim buli, hoór diyan. Keén musolman? Íba keén musolman? Íbattú Allah Rosul dor asé né, motor baf asé né, kessú nai, goru mucór dói. Zeén goru mucór bou dán kaci giyé, duñri de baijja giyé, fírai diyé, hoddúr diyé, bade motor tuñí tuáñr zaga tuñí giyó, ódode goru híba zaiyóre dán kúñra lagibo, dán háiballa. Yá zibá haliye boska buli buli félaibo buli hoór. Íba ódode goru mucór zonom, goru mucór dói. Musolmanor zonom no, musolmanor nam loiyé de ham Yahudi Nasara. Gucó ucó no óiya bái, añí hotá gán fúni ocánti lage de, aró motta hoóri bendila hotá yá. Ere Saudi Arob gosé yá. Munafek. Saudi Arob bole mufti bole. Mufti íba mufti hoiyé de, íba mufti hoiyé de. Maincé no buzé de, mufti hoiyé de, íba mufti hoiyé de. Hóde Arkanor zobinor mazé hóde manúic fuain loi zai hóde lorair mazé mari félar, híinor zuab hono dibo? Yá keda hoilo, jihad foroz óiye buli, íin hone hoiye, hone hoiye, mone hone hoiye, yá keda hoilo. Toi jihad foroz no óile añárar maa boin ókkole engori zulum gorédde, tor sobur dehón né. Tottú de adot ói giyói de, mufti hoódde ani, mufti ani Mustafa bóle. Tottú mon no dehódde, tor maa baf, maa boinor gaar, zíyor gaar uiththó. Tottú dul no faibo. Kiyá tui zettór mazé kafer hoóde hotá tui hoiyós. Zetará zulum gorí, ítara bóle jihad gorí no fare. Era añáre mari féle, añí sai saiyum niki? Añár dór bútore dekún, foran baijjan saiyum né? No faribá bóle. Maincór fuain hóde Arkan loi zai mari félar. Híinor zuab hone dibo? Híinor musulé hone? Tottú híinor zuab tuwa fore, híinor musulé tuwa fore. Tui de bóle híinor laikká no. Tui híinor laikká no, híinor laikká óiye tui musulé tuwa hára zaito. Tui de bóle híinor laikká gún no. Tui de Mogor, Mogor to tiya hái hái gorot diri, beimani munafeki. Dur óiye, Makka bar óiye, buriya, brazar de táke de óiye. E Makka Sakka táke buli tare tuwaiyóre básot dór diyóre háñla gaccíto. Nozor odde no ba. Kaira kali eriyar hókumot beci hotá. Hoile dóri, dóri félile, guzí dile, kali félile, to maincé dórawa. Kurani ain to, Kurani ainor mazé kessú gorí no fare. Asóle zedún beimani munafik Saudi Arob usu goródde asé. Hozin zai dóro gorí hoói no faribó. Aijja Borma, Bangladec, Pakistan zodi óito, ezzon uddá no rakito, ezzon uddá raki no faitto. Foila ARSA ye mara cúru goijjé de, beggúne zettór mazé munafekor dol ókkol beggúne zettór maijjé, maze mara hoimmé de. Mog Bormar telifon óile Rohingya tabbe. Mog Bormar telifon óile Rohingya tabbe, Mog Borma ye rasta dur no sine. Óile Rabailla mazé militari asé, bura sidda bara mani ARSA goijjé. Ítara Borma ino hoi no fare. Rohingya zai óile bura sidda bara mazé ARSA goijjé óile bad de. Aiyóre bad, ítara to hái giyé goi. Aiyóre de ítara manúic mari dóri, sesi bad, kessú mari fele, kessú ziyót gorai de goi. Ei Mog Bormar telifon óile añára Rohingya. Ei, keén gaire sára koum táke Allahu alam. Ekkán gorí feçe no fure, ibá de añár bái, añár Rohingya ibá añár bái. Añár bái ore mari fela, añí daga der gorí nai, Allar tó basi faijjum né. Duniyar Mog loi Borma loi gom kúlai diri. Hoboror mazé Mog Borma zaibo né? Aijja héndilla uggúa báiyoré laga zere, añáre mari féla bair, haçi féla bair. Yián to hono Islamor ham no. Ellar ducmon ógguoi. Ellar ducmon ógguoi, kafir ógguoi zodi añára kolma foijjá musolman mari dóile, niyot zeri amar jan diya foribo. Báiye de andar basai diya foribo, andar Mogore haça foribo. Te añára hín zani, hín zani no zani. Añára gom ham no zani, gom ham zani. Añára musolmanolla matitam de. Mog Bormalla no matitam. Zehón kalir mazé, ezzon hodún bóle birari ainní, ade Rohingya goi telefonor mazé hoi diyé. Ere hotá, ere hotá, Borma hotá, Mog hotá no zani. To militari zar hotá tabbum, tabbum hotá, tabbum, tabbum bóle. To añáre diya foribo, o militari zar hotá añí diyum. To loi zari cúndor gorí dahái diyé. Ite hotá birari asé de hoi no fare. Hálla na, 8 lak tiya gunari loi, tar birari meri diyé. To 8 lak fosi asé de, musolman to de kafer hábai dili. Hono din zodi gele, amar ek golac faní o no hái fatti. Kolma foijjá musolman no bái, more ekkán andare faní do. Andare mui mosibot foijjá, mui uwaitta more duwa bad do. Hámaha dibo no ne. No táiyore no, foicá hoi no táiyore diba, hoi no fare, are ek golac faní do na. Ar to góra nai, faní nai. Hái failli me. Yián báfa no foribo ne? Musolman óile báfa foribo. Musolmanor hók ekkán, ar zozore hába felon, yián de hono Islamot nai. Óto ar zubari Bangladecóttu, Kuabilor mazé ARSA-re maitté giyé, ARSA-re zodi, ARSA-re fúñzi maitté giyé, ar ARSA-ye no maribo né? ARSA-ye mari, kessú mari félaiye, kessú laiye ói. Kuabile militari mati ainné. Mati aní ARSA-re dahái diyé. ARSA de yián mari ede lori giyé goi. Era militari ARSA lon no fa. Ezzon to 22 lak, 23 lak tiya di diyé bade. Militari to zan cúra goijjé. Zan cúrai bade yó Kuabile táki no fare. No fare de kiyólla, ARSA de hóbor faiyé, ARSA faile dóri faile de no faribo. Era foicá no háraili, nizor faraga no háraili, militari gun tiyagun militari háraili. Faida honnán óiye? Ó bazi ól, añára ekkán hók no sini. Hók sina foribo. Otón sina foribo, nizor koum. Yián sina foribo. Añára hín no sino zoriya añára eddúr dur lamba zai giyé. Bazi ól, moutor bák goró, moutor bák goró. Mora to foribo, foribo, no mori hono basi félai no faijjum. Ei hín añárattu hámaha ekdin hísab diya foribo. Duniyar Ziyán zinis nam tái zaibo, mori gileyó. Folana manúic ókkol endilla gom accíl, ekkán yián táibo. Ar uggúa hoilé folana manúic endilla bura accíl, yián táibo, ar kessú no táibo.